barakatuhu. Cúñço boro beggúnore salam. Baade añára ekkán hóbor hoito saidde, ki hóbor hoile, mani añára hodún dec sáriyoré mani ki kemot golilam. Ehón kemot goillám hoile añára ehón aiccí de bái furiyoré manúic. Ehón aiyóre añára mani cánti faiyum buli, ehón mani ki añára kessú no fai cánti hodibá. Kiyá hoile cánti no faidde yián. Ehón mani añára bái furi anor fore kemot roiyé, ehón hodún añárar bútore hodún ottisar soledde hoile, horimma hoile. Mani maa boin kessú ki ói zargói hoile, bekar ói zargói, mani bisi ói zargói, rari boni zargói, mani yián olla buli añára ki gorí no fari, honó mikká cánti no fai, Bormat gele cánti no fai, honó kemot así cánti no fai. Tóile ehón APP fulic loiyóre, DG bol loiyóre, ehón tará mani sukti gorí, ar usul ói, ehón tará ki gorér, añáráre ottisar gorér. Ehón sorkaror bafe zodi, beggúne zodi, añárar zodi sorkar loiyóre zodi, ehón zodi pablik loiyóre zodi añáráre zodi ottisar goré hoile baf bái ókkol añára hoçé zaiyum, tuáñra añáráre hoó, ar noóile zodi tuáñra zodi añáráre zodi, honó eçé no táikko, tuáñra oinno decót honó mikká zaigói faille zogói hoile, añára baze tuáñra di fathá hoile añára zikká mone hoó ikká zaigói fari. Tóile mani ki, yián olla buli añára mani sorkarottún ki sai, bisargán sai, tuáñra ehón bisargán añáráre gorí dit faribá buli añára kúb acá gorí. Ó tuáñra maa bái ókkol, maa boin ókkol, tuáñra bisar só né ki só? ICC kuthor mazé añára mani ki bisar loiyóre zaibálla hoói, tuáñra ki bisar só né ki sar hoó? Añára bisar yián ICC kuthor mazé dibálla sai. Tuáñra keén hoó? Tó bisar só né? Tó bisar sailé tuáñrattún ICC kuthor mazé bisar loi zodde né? Bisar diba de né? Hé, ICC kuthor mazé bisar deón, tóile tuáñra maa boin ókkol, tuáñra zodi cánti bafe táito mone hoó, tuáñra bisargán saito mone hoó, tuáñra bisargán só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 2007 mac 13 tarik, tóile mani ki 8 mac, aijja 8 mac, assalamu alaikum, aijja 13 tarik, hé, 13 tarik, 7 mac 2023, 2023, 7 mac, aijja ho tarik, 10 tarik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 12 tarik, 7 mac, 2023. Añára Ruáingar kemottún ekkán bidiyo loiyóre fura duniyair muúntun házir óiyi. Ze zulum añáráre Bormá sorkare zulum goríyore Bangladecót mazé foóñsai diyé, ehón Bangladecór rifuzir kemot mazé Bangladecór APBn fulic ar RSO, zibá néki Alekinottún neeli giyói dé, hodún dhoóñr dhoóñr katel ókkol, zibár nam Moloi Foizul Kobir, Moloi Abu Anos hoilé sina za. Ar uggúa óilde zibá Mufti Jamal, Moloi Mufti Atik hoiléyo sina za. Yárbaade ar uggúa óilde Mufti Moloi Suhaib, zibár nam Moloi Hamid. Itará uddúa miliyóre, RSO uddúa miliyóre, Bangladecór APBn fulic, DGFI, RAB, NSI, iín beggúne miliyóre añára Ruáingga koumoré becá-becí zulum ókkol gorér. E hotállai añára zulum iín bordac gorí nofaríyoré, añára sogóhane zeikká dekí híkka zaibollá bóliyóre añára toiyar ói giyígoi. E bidiyogán loiyóre añára fura duniyair muúntu insáf didde, añárar insáfán fura duniyaiye gorí diba bóliyóre. Onorá bisar soóne ze? Añáráre zulum kiyé gorédde ze? Añáráre Bangladecór sórkar loiyédde, RSO loi, Islami Mahaz loi miyaiyóre zulum gorédde yían óine ze? Onorá fura duniyattú insáf soódde né ze? Onorá ICC ttú insáf soódde né ze? Onorá UN ttún insáf soódde né ze? Añáráttun becá-becí janor hóuf óiye añára UN or foóis ókkolóre sai, soóne ze? Onorá añára beggún ehón janor hóufot mazé así, añára UN or sekretarire sai, onorá soóne ze? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.